ya Nyamira asoma women rep we county yo Mheshimiwa Jerusha Momanyi abiro yo bwangwe gwe sokya na kurwe kuratentindi uchasonde bwensi urachigotoka gagosara umwana umonyaruka asaba igaru yore kurate ko nakogania onde bwensi uchikwe bwatania samangana rengete chisegi chegenga achikumukirigwe gatambukire getindi ke makurangana eri chiko na igani gago cachinga kiwikrabone igama tukalia 15 nerimo yokorwania chisegi chegenga hagenda tagaga sense ya Kenya Churwa senchiro vikrano urasomorikito Polycarp Okara Gago kwa nime ye chinseme chiga echichigotokeme ye wadi yega ya itibo ebunga ya North Mogrango me ye county ya Nyamira ujumbe kurwase county ya Nyamira musubati Jerusha Momanyi digo achakebene campaign yoko hogekelia anene chisegi chegenga campaign ya chaka matukama keme yense yega ya Kenya. Last week but one a president Njakwana naende ka launch a campaign ekogenda for 16 days against gender-based violence. It is not only women who gender-based violence, even men, even young boys. Ukwane kirekio nigo Jerusha gendere ko bagago segeta abananchi na nene bali barase kinyomo kwene kibunanko babale amono bwancheni egentokera irere go kyane gwe chisege chiga abasabake bare miake meke ora nyore banyomire kose banyomete. They are fighting each other in their homes. There is no peace. People are fighting up to an extent yogo kill each other. Boiga gendere ko bagago segeta babuli kone kibunanko balinda barabana babo elio gutanga chisege chichigengana nene chagendere ko bachiko ene kigwa asegati yabana boigo under the parent. Ayenga ikwaira you are parenting love. Where is it? You have left your children. Omwana ga ikirikira 8 agogo kwanira go kanga bana biro montomo nene. Please take care of your children. Jerusha bego nigasegetere chikanisa kubwatira na bunenchire ya moyo gokora obobo igam. God has given us these people. They are in your church every Saturday or every Sunday. These children, please, we want to have this campaign from our churches, from our homes, from any gathering that we may find ourselves, so that where we have reached, amangana tu achakire korora. Ekiagara bana lero ni chinyasore baku. Munaende university manya akuru primary kale buyake. Kago ike university gwaka kana mwana gwatomete gakoira na gocha. Igako bwatomo sogoto. Enyaruka no momura. All of them. Ningana ya igwokoboko na igati abali bekirana sayayiga bakora wa amonoma assistant chibubwe chinsamo chiri chabo Isanga sub location Pius Nyabaro igati yabande bekirana abo bagikire chisegi chegenkam. So we also need counseling. Nabora nyoro muntu boli ko imoka igago itabana baye babere no mukungu muntu imbiyara bongo. Eto atonge tutusikane kro mwaka achire omosike. Akerosike to mwaka no nyore ngina kale umugaka no mugaka muntu akoraga ngo gwakande nyimba akora ki aho tige hono linde mutale wanja moko nakoiranirania aye gwakira twatebire nga abangina gwatira abo na mugaka ndo kali gwako mungina na mono aba bakali ko banyenya baba ngenta umungina naroko ngentwa umungina nara goitwa abagaka mbaro bago itabangina bakabono gati bakanie mama apigwe ama achomwe. Hatuwezi kubali hiyo. Mtakubali tuantire abayiboli ntogende osomia abana baito values cheito chinkoro kyomogusi nali abantu baito baramayimana bakamenya. Jerusha boigo nigabwatoka magochase kinyorekeiga na nene asabwa tokeme pira gochase chetimu echuchireme ye ewadiga ya itibo kuripoteri gataseni kya uwanjete kya gatembe inchi konkuru kwa Polycarp Okara.